Sense moya y'umume representative we county ya Kisii Doris Aburi donyani go aberega ku mucyobokorerwa yo mugavana Simbarati asikiri atere na tarayikiranya amagendrase county ya Kisii na komumochia ase okwebisa ase binte bikebike byaterana nigo bikoreta obungaineria ase abamenyi be county ya Kisii okwana chinga kiyecho ni waboigo amochini getamkero yokuganya kumurusia bisyo mokonye bwo mugavana Dr. Robert Munda na otabuna okwono gosaria chingaki ase keria na asekeria tairuna mondango ikiraniare emeremo yaye asenchera ebwenerete na kubagania abarai anena abayimusia baganitie kumurusia bisi monda gutumeka ari bagerio nabo igochibesecho asogo ikirania magendro imeye county ya Kisii banaga okoba gavana amanyire abagusinto bwateri yanda abagusinto bwata mabera bono gamanyete gakorera imoko moboli nkiakorire imoko moboli pikakorera na kirurigena nkominyo kigunde nkoitunde NHIF urunde abantu nkominyo kibali igamanyete ngagakorera igo igago divert attention abagusiba minto gavana gago divert attention imomo boli nkiakorire mwari kwanja monyugo gavana no ninje na no bosie campaign litukolie chikura yani sorry na no bosi December lakini yobosi tali borobu development na no bosi kwana nande ni chianga lakini majorly ngokora ande bisima governor kwana na robosi lakini oreta chigali obeka parota banko gorale para chigali chiagenda governor obangaina oba ona na chibagi chesukuru bwebe gasi ayenene bunoko make sure ECD classes nchiagachire bono ko bamahete ngo chikomoboli bari obangaina nagachite 128 kake abantu baminto ibirasi ebinga yibire manyo mukavana ko bangaina ngasiki akolire ngia apart from ko bange binte bikebike biko gwa abantu ebinto bigo saleka ama tukabera tato byasalikire omo deputy governor bono bako impeach inki monda akolire monda na ire gasi agokora sinyuru gokora chibese bale kwa CMCA mbule jine chibese chitolika chikokora magendero mbaba ete chibese boni ga Kisii county impeachment ya monda to bwenerete gukwana gochi monda atabwatie gasi agokora eko mo impeach na benge gali bosa inki moko westelite moko impeach omonto tabwatie gasi